Ket mawagaran ni insan ko nga pan mikano pa syaren, iji pwesto da iso nga dayta nagpardas kami nga napan ket agituntuno sona iti sidaan mi habang agururay kami ket pinagkapida kami ket kunana nga kitan mi tub-obraan dagitoy ket kunami nga ag-extra kami nga malina met kayat iso dayta naging papaypay ni insan nyo ket daytoy nga insan ko nga apyong ket ay apo ta madimat ag t-shirt ko nakno nalamin diti tabinggit han mat gayam ta napudot mat laeng. So garod nga da kami di tataag palamiis kami kumakat han mat gayam ta napudot mat laeng agpada mat lang ditoy. Babay. So nga dayta nag-iwa-iwa ni friendship ko ni gayam ko ti sili ta agin salada kano iti kamatis kas kada sibuyas nga da sili na ken tinuno nga karne wenno barbecue nga kunkunada ngam tinuno lata ti panagtawag mi iti kasta ket dayta garo dati pinaburot daw no bulalo nga baka nga tidada kan dayta mangantayo garuden iinsan ko. Nalpas kami nga nangan ket nakitak day tiknik da no kasano nga agbalin nga freshness nga fresh hanggang mabayag iti broccoli kasta gayam ti kaskastada agar arami dati ice tapos sada ikanto dayjay broccoli nga ipanda iti sabali nga lugar karkaro kadagiti adayowen no apan ija NCR ket kasta ikanda ti maysa nga ice no manula nga kilo no 5 kilos lang and then no 10 duwa nga ice and then no 15 kano ket talo nga ice ti ikabilda tapno green latta into no makadanon to di papanan na nga lugar tati papanan na kano dayta nga i-deliver na wenno nag-order di taket apan iji Cavite no saan ijay Manila. Numalpas da nga mabalkot karot ti ice ket kuberan dan tumanen iti bulong iti broccoli tapnohan unay nga mapudutan piman ta syempre ti weather tattakat permi nga nagpudot ket masyadong sensitive iti broccoli sadan to i-tape nga kasla dayta obraan ni ading ko. Tapos kastan santo da i-deliver ket kastan nakdengen nalpasan iti obra iso nga nalpas mati pangandag iti duwa iso nga at tamanen ti papanan mi nga pagpasyaran nga ayan ti insan men ket daytan bye thank you.